ayat sada dohot udut na lagi so mata pagungo pilihan na patuluhon dohot na pato. Ale Tuhan ke bata amanami na di banyu abijam. Hodo harwani pasu-pasu do sehon rodi akaringan basa na moliukus. Mauliate mau sabawakan tuho ala di pasu-pasu hodo mulunami. Upasatai matuho diri nami nasyan nang yahumi Tuhan. Saya jalo mai gede-gede na khusus dia depanmu. Asi maroham. Saya pasu-pasu mapele na pasatan itu ho. Asa operasi kami ilo pati buron harajaumu. Di tonga-tonga di huriam doho di portibion. Buhay marohanami manite hide tadim na badiay. Asalam patar hide jala bobotohami.
Godang ni silolehonmu dihami. Saya jadi mahami. Asal girgir hami madok mau lihat tuho. Turut pasahatan pedem nami. Dalam lau pasangapon ho. Mari tehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rahmahita manido di tangiang hato patay. Di pasu-pasu jalan diramoti Tuhan di batamamu. Disodakon Tuhan di batama buhina Tuhamu. Jalan saya si marohana midahamu. Didopakon Tuhan di batama buhina Tuhamu. Jalan di pasar madamina tutod di munabi. Amin.